Omongwana onde oyo nere, ntagete otegerere very keenly, bono yaikire ase twachakire goika ng'aki, yabeire mabe kama ni mbaya ni mbaya. Omosacha boronge, obwate bwoye, mwaye buya, abana baye bare obuya kabisa, lakini omorebi, omanyete oborebi my friend, yaani ekero akonywa, tanya koinyora nonye na esi na eplasi ya amaino nonye na erituko erimo, yaani nonye na ekero agocha nyomba ogaki bamura, na egekuguche kere nyomba. Ebisengi akarire nki eki bono agotioka omonwe my friend, lakini omorebe, bono agoika nyomba my friend ochire ne chibuti gete chibochogete chinchaba chabu chia chitachete ensike nki ang'o, goikia aa, ote mochi komoa ki omwaka gaki rende omwaka endagera igo, omanye gokuna chi esukuma eywo na. Siwezi ku hapa ni kwangu kweli, siwezi kula sukuma kwangu eh, wapi nyama? Bono agosaba enyama atagoreti manya tarueti besa enyama ekogorwa. Sincerely omanya goonchora na abanto iga abwo abana bare gosoma ebitabu otandora otuguta gochia isiko okogen okoikera ng'ina chikoni onye nari arekire obokima buya iga rende abana baragere rende. Bono ominyokirie abana ero ochire chikoni onyore obokima bono bogotogota iga bono bwasaire gotogota atagete kobeka obosie akonye. Omanye goteba ng'a wapi buna yaani Inki eke mogokora bono iga? Omanye gotacha manya riko na obokima obokima ime iga, yaani boria bogotogotana, ng'a ni nini mnafanya? Oto osoe chibuti ime gochia gochia obokima ime. Omonto oyo tata gaki sincerely, orabobwa arabwa ara arabwatwe buya boronge, aminwe eng'encho nere, ndache nkoerese bono ng'ora, yaani aminwe eng'encho gotamanya kobekwa estyle gete. Arabatwe ase egento igo nonya ase ande ase agwo, abatwe ng'a eh, amanye koba ng'a eh, amanye koonchorwa, amanye goakwa emenyansuri, yaani emenyansuri ase naye emenyansuri bono egocha eywo yatakeire emenyansuri eria ere ebisabo ebinge ebinge iga. Ekero omwaka bime rimo, ebigocha saba, yaani amanye koyereriwa, amanye koyereriwa, amanye koyespin my friend, mpaka chibuti chiria chirwoo naende chigotioka sana, you understand? Yaani tagoansa goteba ng'a. Mbekere amache nyesibie, nache nchirie, nyabereke moranche, ninche mbe ngokora enyama nkoreta tinkoreta bochingo. Amagoso torakore ase society.